Mislio sam da naše vjenčanje nikad neće doći u pitanje. Ubjeđen sam bio, vjerovo do neba, da još samo datum odrediti treba. Kod zlatara već sam bio, 2 prstena naručio, da ćeš mi okrenut leđa, nisam tada ni slutio. Hej zlataru, drug mi budi, imaj strpljenja, čuvaj ih za slučaj našeg pomirenja. Kod zlatara već sam bio.